èdina nèser, èkabin èngèr, pèkkèr posang. Jhâ' tabbhuwân nyagu orkes dhâggi'na. Lakar tempatta èberri' hiasan duwâ'. Rèng lakè' napa cang rowa? Pakerrèngngè rèng lakè' nèka. Pahebat rèng lakè' nèka. Kèng mon dâpa' ka romana ègheddhâng bi' sè binè' sakalèyan, lèca' jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ka romana kandhân, "Abbhu, jhâ' la engko' tako' akanè' binè', jhâ' engko' rèng lakè', kèng sambi ling-jhellingan tako' èkatèla' binèna, dâ'." Èngghi napa èngghi? Nèka makè nè' binè', abbhu, kè' lakè' makè dâ-ghârâ, lemmes mon teppa'na rèya, Ka', jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Apa jhâ' cem-macem? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' lakar adâ' kabhâghusânna. Kèng rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè', bhuto kabbhi. Rèng lakè' ta' abhâjâng sobbhu, tatangghâ sè malè, sala ta' ètoro' èsantap. Kèng mon sè binè' sè ngajhâk, pastè abhâjâng sè lakè'. Sè abhâjângnga, Ka', sè abhâjângnga. La abhâjâng kadâ' rapa lè kosong. Sè abhâjângnga, la abhâjâng. Iyâ, sè abhâjâng, sè abhâjâng, iyâ. Awas kèdhi', iyâ, èko. Mon teppa'na awas kèdhi', iyâ, makè ta' andi' udu, atakbir dâ-bârâ' rè, Ka'. Kamma saè aslina yatim nèka èonjhâng, èbâdâ'aghi acara, pas èonjhâng, èparèngè ènya'-bânnya'an orèng, otabâ ta' osa asa'-kasa', la pas yatim nèka aterrè èro' compo'na bâng-sèbâng ta' osa berri' tao. Karna mon yatim nèka èsabâ' ka acara rammè kadhi nèka, tako' pas dhâggi' seakan-akan ta' saè bâdâ sè parasa'an. Saè napa bhunten? Lalu saya jelaskan bahwa mengadakan acara kadhi mangkèn, bâdâ tèroppa, diundang semua yang hadir, yatimma èparabu, pas èpaongghâ ka attas èparèngè santunan, ka'dinto saè ta' osa obâ makè sampè' bilâ'â saos. Bâh, ta' saèyan ka po'-compo', sè ka po'-compo' saè kèya jhâ' obâ kèya. Sè ka panggung, saè. Aponapa sabâb? Manabi aparèng ka yatim ka'dinto ta' ètampa'aghi, ta' èdhâng-papeddhâng kadhi mangkèn ka'dinto. Orèng sè loppa kasapama loppa sajân loppa, orèng sè ta' enga' sajân ta' enga', sehingga kalabân èbâdâ'aghi acara kadhi ka'dinto, yatim èonjhâng pas èparèngè, sè ta' onèng bâri'-bâri'eng pas onèng, sè loppa pas enga', sè cerrè' pas aberri'. Pola. Iyâ pola, pola ta' pola, èbâdâ remma. Kan pas enga' nèka syiar, saya nyatakan, mon orkes saos èdhâng-papeddhâng, mon sè matao pokang èro' sar-pasar èbârbâr, mon sè maksiat èopatao ka orèng nèka ta' todus, masa' ghulâ bân sampèyan sè alako syariat Islam, sè alako to'at tek-ngètekka? Mon pas sè to'at tek-ngètek, akhèrra ghu'-lagghu' sè paddhâng è dhunnya nèka ro kèng bâgiyân orkes, bâgiyân karaoke, mokka' aurat, pangajiyân, tek-ngètek bhâi tako' riyâ' katèla' orèng ta' nyaman. Santunan yatim, bâ' ka bengkona bhâi tako' merusak harga diri. Akhèrra ghu'-lagghu' kalakowan bhâghus tadâ' sè èkatèla', bâ' jhubâ'eng paddhâng kabbhi. Kalau orang tua berbuat taat, itu kata ulama biasa. Anapa? Nolè èsendhemmè malaèkat. Kan èngghi. Mon la omor 100, mon ta' abhâjâng dâ' emma'a polè jhâ' la 100. Amaèn bal ta' kowat. Bâ kan èngghi jhâ' la 100, nèko TV rabung. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Balakè ngoca', "Iyâ, Di, makè talpettaghi mèlo bisa, è." Ca'na babinè' ghâr-jhâlânggârân. Orèng mon la dâplok jhâ' kerso'. Kerso' dâ' remma ya kerker jhâ' ta' maso', è. Kalau sudah tua sholat, kalau sudah tua zikir, kalau sudah tua baca Quran, napa polè sè èkalakowa, Ka'? Jhâ' rèngan maèn kaplè ta' ngartè, maèn HP ngetter, lopot, ngeklik A keluar Z. Tapè ghi' ngodâ, nèng ajâ dâ' ghulâ nè. Harapannya masih banyak, nafsunya masih membara, emosinya masih lagi besar-besarnya, harapannya banyak. Ternyata masih bisa mengumpulkan dana untuk memberi sumbangan kepada yatim. Wah, saya lihat penampilannya, pakai celana, obu'na nèng-konèng. Wahahahaha, dâ' remma. Bânnya' jhâ' obâ, karna mon obu'na èpapotè berarti kalompo' Sayyidina Abu Bakar. Nggak apa-apa, saya lebih suka dengan penampilan yang aneh tapi mempunyai hati yang bagus seperti sampean ini. Tepuk tangan. Bângki. Oh, daripada asurbanan, asarongan, kèng parabâna tatangghâ èpaghemmedhâ sakalè. Angowan nga' sampèyan nèka, Lè', tinggal masalah penampilan nomor bânnya'. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Pakonèng obu'na ta' napa, sè pentèng bhâjâng jhâ' kaloppaè. Acalana'an ta' osa asarongan, sè pentèng tutup aurat. Anapa? Karna nèka mon asarongan ta' kèra bisa maso' ka komunitas na'-kana' sè abu'-mabu'ân. Nèka sè bhâkal ngajhâk sè abu'-mabu'ân èpaambu polè. Mon ghulâ, ta' maso', karna ghulâ mon maso', nyèmpang kassa. Kèng mon nèka sè maso', dan ini yang paling disukai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Masih muda, banyak harapan, napsona rajâ, pangaterrona bânnya', ghi' bânnya' sè èkaleburi, tapè bisa taat kepada Allah, abâdâ'aghi pangajiyân, ngala' sombhângan, nyombhâng yatim. Ini luar biasa. Bahkan kelompok-kelompok pemuda seperti 13 komunitas ini nanti akan mendapatkan naungan-naungan Allah di mahsyar. Yauma la dhilla illa dhilluh. Salah satunya syabbun nasya'a fi ibadatillah. Ghi' ngodâ kèng ampon taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi 13 pemuda sè mangkèn abâdâ'aghi acara, mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya tiap pengajian saya bilang, "Ghulâ nèka ta' toman kennal, ta' toman atemmo, kèng ghulâ senneng bâdâ bogher bâri'." Oh, bunga jengger ajâm. Kan èngghi, calanana dâ-bâdâ. Tapi ternyata ngajhina pèla. Ternyata è kamarra bâdâ sajâdâna khusus untuk abhâjâng. Jadi saya sangat suka. Terus terang, ghulâ cè' sennengnga mon bâdâ na'-kana' dângon nga' sampèyan nèka lho. Potongan nè-bânnèyan, bânnè potongan bhâghus, na'. Karna potongan, bâh, ta' èpangghi potongan nèka. Ghulâ nèka potongan mèk nga' nèka, abu. Ya, macem-macem, bener. Saya sangat suka kalau ada potongan nga' nèka lho, obung pahèpo konèng, ana calana. Mon parlo ta' akocan, sè pentèng notobi aurat, kèng bhâjângnga èjâgâ. Apa napa? Sampèyan ka'dinto lebbi ghâmpang ètoro', lebbi ghâmpang ngobâ atèna orèng ètèmbhâng kalompo' nga' ghulâ. Mon nga' ghulâ abhâjâng, ta' hebat. Cè' lakar la asurbanan, lakar la atakwa'an, mè' ta' abhâjângnga. Kèng mon nga' sampèyan abhâjâng, kèng mon nga' sampèyan bisa aberri' ka yatim, kèng mon nga' sampèyan bisa ngajhi. Ka orèng ka sapa? Todus laènna ro, Lè'. Ya Allah, jhâ' nga' duwâ ngajhi kana', jhâ' obu'na konèng abhâjâng. Jhâ' rèngan calana dâ-bâdâ bisa aberri' ka yatim. Pas abâ' rè ta' paraddu kèr-pèkkèr. Sè lebbi ghâmpang ngobâ nga' sampèyan. Mangkana sè ngajhâ' obâ, pakonèng kabbhi cèthak, yâ. قال الله تعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Wahid, ajunan sè molja Kiai Haji Sawi, ajunan Kiai Haji Dailami, ajunan Kiai Haji Subhan, ajunan Kiai Sahri, ajunan Kiai Khuzairi, ta' ghâlib ajunan sè molja Kiai Imam Yasin, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru sè hadir, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut satu per satu. Namun sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan, meskipun bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan secara rinci. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa Pemangku Dhisa Blu'uran, ngghi, beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, tor jhughân para tokoh sè laèn, para seppo, jam'iyah sholawat, sholawat napa? Al-Hidayah. Oh, bânnè gerhana nèka bânnè. Mon tolèsanna gerhana, tapè orèng Al-Hidayah sè nèka. Mon nèka kan cocok, nèka Kholil, nèka Kholil gini kan. Dan juga ada 13 community, ada 13 aliansi, ada yang bernama Gerhana, Aregal, Comaran. Nah? Komaran. Bâjâ ghulâ rèng dhisa nèka C Comaran. Harimau Nusantara, Gerakan Remaja Bangsa, Remaja Sampang Community, Scorpio, Sanjungan Jiwa, Anjar Full, Gerakan Anak Remaja Sejati, Komunitas Persatuan Pemuda, Bandel Kru. Buh, ta' nèng la bâlâi nèka. Bandar Muda Community. Yang ketiga, aliansi ini, yang 13 komunitas ini, kesempatan mangkèn mapolong bhâlâ, mapolong tarètan, mapolong kanca, abâdâ'aghi acara pengajian yang diawali tadi dengan khotmil Quran dan juga santunan anak yatim, ngghi. Sebelumnya, tepuk tangan untuk 13 komunitas nèka. Nèka hebat, Kholil Yasin nèka ro pèlak ngepèk-pèk tok, ta' toman aberri' ka Jatem. Tapi nanti kita bagi tugas, sè dâ-ngodâ dâggi' arabât Jatem, ghulâ arabât embu'ung Jatem. Ya bagi tugas, mon Jatem kabbhi embu'ung Jatem, mayu padâ maaf. Dhâddhi, ghulâ dâggi' ghâbây kelompok khusus untuk mengayomi janda, sampèyan nanti anak yatimnya, sampèyan ngèmengngèna, ghulâ polempona dâggi'. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, kesempatan mangkèn ka'dinto sareng Allah, acara terlaksana kalabân samporna. 3 hari, 4 hari yang lalu, Bhângkalan, Sampang, Pamekasan, Sumenep nèka ojhân terros beberapa hari. Alhamdulillah, mangkèn mulai ghellâ' pagi sampai mangkèn acara terrang, sehingga terlaksana sebagaimana yang diinginkan. Samoghâ'â sampornana acara sa'at mangkèn apangghi asareng para kèyaè, para ghuru, ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kasampornaan kaulâ ajunan sampè' ka akhèrat, sadhâjâ sè hadir èpapolonga polè neng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi pernah menyatakan, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Saya dengan orang-orang yang mengayom, yang memberi santunan, yang menanggung anak-anak yatim, kahataini fil jannah. Wa asyara bisababataih. Rasulullah memberikan isyarat dengan dua jarinya. Orèng sè aparèng ka yatim kadhi mangkèn nèka lho, menyantuni yatim, nanti akan masuk surga bersama Rasulullah. Kahatain, seperti dua jari ini. Arampak, apolong, asareng Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Dipanggillah yatim, lalu diberi santunan. Sèttong bâkto, Bapak Ibu hadirin, saya pernah ceramah di daerah Gili Genting. Gili Genting nyabrang daerah Sumenep, nyabrang tasè'. Acarana santunan yatim. Kadhi mangkèn nèka. Dhâddhi yatim mah èonjhâng, èpakaattas, pas èparèngè santunan. Sebelum saya ceramah, panitia pas akoto' ka ghulâ, "Kèyaè, ta' langkong bahasaghi." Napa mè' aghâghârân? "Ta' langkong bahasaghi, Kèyaè. Kamma saè aslina yatim nèka? Èonjhâng, èbâdâ'aghi acara, pas èonjhâng èparèngè ènya'-bânnya'an orèng. Otabâ ta' osa asa'-kasa', la pas yatim nèka aterrè è ro' compo' bâng-sèbâng ta' osa berri' tao. Karna mon yatim nèka èsabâ' ka acara rammè kadhi nèka, tako' pas dhâggi' seakan-akan ta' saè bâdâ sè parasa'an. Saè napa bhunten?" Lalu saya jelaskan bahwa mengadakan acara kadhi mangkèn, bâdâ tèroppa, diundang semua yang hadir, yatim mah èparabu, pas èpaongghâ ka attas èparèngè santunan, ka'dinto saè ta' osa obâ makè sampè' bilâ'â saos. Bâh, ta' saèyan ka po'-compo'. Sè ka po'-compo' saè kèya jhâ' obâ kèya. Sè ka panggung, saè. Apa-napa sabâb? Manabi aparèng ka yatim ka'dinto ta' ètampa'aghi, ta' èdhâng-pameddhâng kadhi mangkèn ka'dinto. Orèng sè loppa kasabâ maloppa sajân loppa, orèng sè ta' enga' sajân ta' enga', sehingga kalabân èbâdâ'aghi acara kadhi ka'dinto yatim èonjhâng pas èparèngè, sè ta' onèng bâri'-bâri'eng pas onèng, sè loppa pas enga', sè cerrè' pas aberri'. Pola. Iyâ pola, pola ta' pola, èbâdâ remma. Kan pas enga' nèka syiar, saya nyatakan, mon orkes saos èdhâng-papeddhâng, mon sè matao pokang è ro' sar-pasar èbârbâr, mon sè ma'siyat èopatao ka orèng nèka ta' todus, masa' ghulâ bân sampèyan sè alako syariat Islam, sè alako to'at tek-ngètekka? Mon pas sè to'at tek-ngètek, akhèrra ghu'-lagghu' sè paddhâng è dhunnya nèka ro kèng bâgiyân orkes, bâgiyân karaoke, mokka' aurat, pangajiyân, tek-ngètek bhâi tako' riya' katèla orèng ta' nyaman. Santunan yatim, bâ' ka bengkona bhâi tako' merusak harga diri. Akhèrra ghu'-lagghu' kalakowan bhâghus tadâ' sè èkatèla', bâ' jhubâ'eng paddhâng kabbhi. Jelas iki? Pramèla ka'dinto, pemuda yang 13 komunitas tergabung, papolong polè taon dâteng sampèyan nyarè pèssè pabânnya' yatim nèka parèngè. Apa-napa sabâb? Dengan diadakannya acara kadhi ka'dinto akan banyak hati-hati yang terbuka, sè sebelumma ta' enga' ka yatim kalabân acara mangkèn, pas enga', iyâ ongghu bâdâ yatim. È compo' bâdâ bherrâs 5 sak. 5 sak nèka èkakan sakalèyan ta' èabi', ètorot 3 taon bi' tèkos. Daripada èbâghi tèkos, tango' bâghi yatim. Èngghi napa èngghi? Jhâ' bâghi kabbhi lè massak. Jhâ' ghulâ bi' sampèyan ghi' ngakana lagghu andi' bherrâs lè massak, sassakka kakan, pa'assakka bâghi. Ngaghellâ' mon dâ' iyâ. Pa'assakka kakan sakilona bâghi. Ha, setuju. Tapè dâ' iyâ enna' orèng jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, sè aparèng santunan mangkèn, sè nyombhâng, sè alako, sè usaha, yang menjalankan proposal, sè menghubungi teman-teman yang ada di daerah lain, pas èpapolong dhâddhi pèssè jutaan, pas èbâdâ'aghi acara sampè' rajâ kadhi ka'dinto, èdu'aaghina, mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan kalabân bâlessan samporna dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dan ternyata yang 13 ini masih pemuda semua. Kalau orang tua berbuat taat, itu kata ulama biasa. Anapa? Nolè èsendhemmi malaèkat. Kan èngghi. Mon la omor 100, mon ta' abhâjâng dâ' emma'a polè jhâ' la 100. Amaèn bal ta' kowat. Bâ kan èngghi jhâ' la 100, nèbâ TV rabung. Entara ka babinè' setrum tadâ'. Balakè ngoca', "Iyâ, Di. Makè talpettaghi mèlo bisa, è." Ca'na babinè' nggor-jolonggorôn. Orèng mon la dâplok jhâ' kerso'. Kerso' dâ' remma ya kerker jhâ' ta' maso'. Kalau sudah tua sholat, kalau sudah tua zikir, kalau sudah tua baca Quran, napa polè sè èkalakowa, Ka'? Jhâ' rèngan maèn kaplè' ta' ngartè, maèn HP ngetter, lopot, ngeklik A keluar Z. Tapè ghi' ngodâ, nènga' jhâ' dâ' ghulâ nè. Harapannya masih banyak, nafsunya masih membara, emosinya masih lagi besar-besarnya, harapannya banyak. Ternyata masih bisa mengumpulkan dana untuk memberi sumbangan kepada yatim. Berarti nèka penampilna è lowar makè nga' nèka atèna bhâghusân bi' ghulâ nèka. Nè bâgiyân yadâ' nèka. Mandhâr bi' Allah èpapaghuna sampèyan. Amin. Bâgiyân pemuda-pemuda sè 13 nèka èdu'aaghina sampèyan mandhâr ta' wa'-towa'a. Bâ mon towa kan bânnè pemuda ghu-lagghu, bâtowa. Dhâddhi du'aaghina sampèyan mandhâr pagghuna ngodâ. Dhâddhi sampèyan makè omor 25, 30, 50, 60 pagghun nga' rèya, lo' ètemmo towa, ètemmo matè ro-moro ghulâ. Amin, Allahumma. Bâca amin ongghu, Bu. Mandhâr ètarèma'a kabbhi ibadana. Amin. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mari kita lihat sejarah bagaimana perjuangan Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto di kota Mekkah kurang lebih sekitar 13 tahun. Lalu hijrah ke Madinah. Beliau hijrah ke Madinah berkisar pada umur 51, 52, di kota Mekkah berkisar dari 10 sampai 13 tahun. 13 tahun di kota Mekkah atau 10 tahun di kota Mekkah, dilanjutkan di kota Madinah juga sekitar 10 tahunan. Sekitar 13 tahun, Nabi Muhammad mampu menanam kalimat la ilaha illallah. Sampè' mangkèn 2022, kèngèng 1400 taon, kalimat la ilaha illallah yang dibawa Rasulullah dâpa' ka bulu'uran, èamallaghi bi' kaulâ ajunan. Bagaimana Rasulullah sukses? Kata ulama, ternyata Rasulullah dalam perjuangannya ada keanekaragaman dalam kebersamaan. Kanjeng Nabi nèka berjuang ta' kadhibi'. Rasulullah itu berlima dengan sahabatnya. Rasulullah, ada Sidina Abu Bakar, ada Sidina Utsman, ada Sidina Umar, ada Sidina Ali. Sè lèma' ka'dinto fungsi bân tugassa ta' padâ. Mon èkadhibi'i berrâ', Ka', èngghi napa èngghi? Majâgâ terop ta' osa berjuang, majâgâ terop nga' nèka mon èkadhibi'i bisa napa bhunten? Adâ' manossa ka'dinto makhluk sosial, ca'èpon IPS, ca'èpon IPA, sehingga tidak ada manusia yang bisa hidup sendiri. Napa-napa polè majâgâ terop abâdâ'aghi acara ta' bhutowa ka orèng laèn. Kalakowan sè palèng dhâmmang ghulâ bân sampèyan bhuto ka orèng laèn. Ponapa? Mèsem. Dhâmmang ta' dhâmmang mèsem? Lowang setrum napa bhunten? Bhuto ka orèng napa ta' bhuto? Iyâ la ngottè, mèsem kadhibi'. Adâ' pa-apa. Dhi. Dhi. Insyaallah 2 arè bhâi bâlâbbhâk. Mon mèsem kalakowan dhâmmang bhâi bhuto ka orèng, napa-napa polè acara rajâ kadhi ka'dinto, napa-napa polè untuk menyebarkan Islam, napa-napa polè perjuangan. Makanya Rasulullah tidak sendiri. Ada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menjadi rujukan. Beliau yang membawa hukum, membawa syariat, menetapkan dan memutuskan. Dibela yang pertama Abu Bakar Siddiq. Pasèra Abu Bakar Siddiq? Orang tua yang ahli siasah. Orang tua yang ahli politik, seppo, alako sara ta' bisa. Kèng mon urusan rembughân, Sayyidina Abu Bakar yang menjadi koordinator. Yang kedua, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ta' patè seppo makè mattowana Kanjeng Nabi. Siyasah, ta' patè onèng. Politik, ta' patè paham. Kèng urusan apa? Urusan carok nèka. Umar nèka urusan carok ghânèka. Ta' osa arembhughân mon bân Umar. Mon la èrembhughi bi' Sayyidina Abu Bakar ta' bisa bâgi ka Umar. Bânnè rembhughân, urusan tatta'an marèna. Sayyidina Umar nèka sampè' sètan nèka tako'. Nabi Muhammad hijrah dari Mekkah ke Madinah, nèka berangkat sèng malem, tek-ngètek, takut menimbulkan gejolak dengan orang kafir. Nabi Muhammad hijrah malam hari dengan Sayyidina Abu Bakar. Keesokan harinya Sayyidina Umar mèreng kabhâr, "Dâ'emma Rasulullah?" "Hijrah." "Kapan?" "Tadi malam." "Apa napa mè' tek-ngètek?" "Tako' èpangghi bi' rèng kafir nanti menimbulkan gejolak." Manabi Nabi Muhammad hijrah tek-ngètek tako' èpangghi rèng kafir, Sayyidina Umar ghu ta' pas ngonjhâng rèng kafir. Rèng kafir, "Ya torè, èondhâng sadhâjâ untuk hadir dâ' ka Ka'bah." Abu, hadir kabbhi ngara nyangghu bâdâ pangajiyân. Saamponna orang kafir semuanya hadir di Baitullah, Umar bin Khattab ceramah, "Ma'asyiral Quraisy, hai orang-orang Quraisy, hadza Umar, ini Umar bin Khattab, besok mau hijrah ikut Rasulullah dari kota Mekah ke Madinah. Barang siapa yang menginginkan kepalanya terpisah dari badannya, yang mengharapkan istrinya menjadi janda, dan bercita-cita anaknya menjadi yatim, cegat Umar di mana pun, berapa pun. Mon lakar terro cèthagghâ ngalto' dâri bhâdhânna, binèna terro dhâddhiyâ randhâ, otabâ ana'na terro dhâddhiyâ yatim, amba' Umar, cong, è dimma'a bhâi, bârâmpa'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah makè bhughâng mèkkèrè kèya. Anu napa ngambâ'â panyakèt? Nèka mon èamba' jelas panyakèt, nèka. Sayyidina Umar nèka ta' osa meddhâng, Ka'. Ghân makalowar todhi' saos cèthak mon 10 tadâ'. Mangkana Umar ka'dinto orèng sè palèng èkatako'è mulai beliau belum Islam sampai Islam. Sebelum Islam ada dua Umar yang sangat hebat. Di kota Mekkah ada pasar namanya Pasar Ukas. Di pasar ini tiap tahun ada pertandingan carok, tokar. Sayyidina Umar ini selalu menang. Ada dua sahabat yang selalu menang. Yang pertama, Sayyidina Umar. Yang kedua, Sayyidina Hamzah, paman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello' sè hebat, Umar bin Hisam. Makanya Rasulullah adu'a, "Allahumma a'izzal Islam bi Umarain." Ya Allah, pamolja'aghi Islam kalabân sala sèttongnga dua Umar. Umar bin Khattab atau Umar bin Hisam. Sèra Umar bin Hisam? Abu Janggel. Onèng Abu Janggel? Kancana Nabi Abu Lahab. Abu Lahab ini paman Rasulullah. Kalau Abu Jahal itu bukan. Abu Jahal itu bernama asli Umar bin Hisam. Èdu'aaghi bi' Kanjeng Nabi, "Ya Allah, pamolja Islam kalabân sala sèttongnga dua Umar, imma Umar bin Khattab atau Umar bin Hisam." Akhirnya Umar bin Khattab bi' Allah èparèngè hidayah, èpamaso' Islam. Kapan Umar maso' Islam, sadhâjâ rèng kafir nèka tako'. Apa napa? Sayyidina Umar nèka lakar terkenal sadis, terkenal kejam. Bahkan Sayyidina Umar ta' toman kala. Acarok bân sèra ghulâ toman tako'. Mangkana Kanjeng Nabi tek-ngètek, Sayyidina Umar ngonjhâng. Èro amba' bârâmpa'a bhâi, sanapa'a bhâi. Mangkana Sayyidina Umar ka'dinto dhâddhi lanjhârân kamoljâ'ân Islam. Begitulah perjuangan kita. Yang ustad, sè bhidhârâ, sè kèyaè, ini warasatul anbiya, pewaris para nabi. Cara dakwah, ngajhâri kètab, ngajhâri Qur'an, ngajhâri hadis, nèka tugas kèyaè. Kalau yang seppo-seppo, sebagian po-seppo masih bisa berjuang, bisa. Bagian seppo-seppo ta' osa molang, ta' osa ngajhâr, tapè aparèng pamangghi mon cangko', Cong. Ngajhi jâ, Na', ajâ pabâdâ bâktona, Cong. Dhâddhi dhuhur bân asar jâ, Na', ajhâri kètab, maghrib Qur'an, isya kètab polè. Nah, itu nanti yang dimintai pendapat dari sesepuh. Dhâddhi perjuanganna bagian po-seppo noro' kalompong Sayyidina Abu Bakar. Ta' osa noro' ngajhâr, ta' osa noro' molang, tapè mon bâdâ pendapat minta barokah dâ' ka seppo-seppo nèka. Yang ketiga, kelompok Sayyidina Umar, sèra nèka? Kelompok bajingan, grupan bajingan-bajingan nih. Mari kita ikut kelompoknya Sayyidina Umar. Tèngghâl ta' osa ngajhâr sampèyan. Ta' osa bangun madrasah. Mon pas maghi bajingan bangun madrasah, ustad bangunan apa dhâggi'? Sè ustad bangun madrasah, bajingan ta' osa abangun. Ustad ngajhâr, Bhâjingan ta' osa ngajhâr, tapè bhâjingan ka'dinto ajâgâ. Mon bâdâ sè mabahaya ka Islam, bhâjingan neng-enneng barisan palèng ngadâ'. Sebagaimana di Madura, ketika ada habaib èla-pola, bâdâ habaib èna-èna, bâdâ habaib èco-koco, è Madura sè nangtang dâ'-adâ' nèka bânnè kalompok ustad. Bhâjingan kan ri'-bâri'. Èngghi napa èngghi? Ketika Habib Rizieq èlè-calè sareng orèng di Bali, è Madura sè kalowar ghu ta' bhâjinganna. Èghângsè arè'èng, èbukka' kalambhina. "Toron, Cong. Acarok bân engko'. Mosona kakè bânnè Habib Rizieq engko', mayu' entatta'a bi' engko' kakè." Nèka bhâjingan Madura, Ka'. Bhâjingan Madura nèka bhâjingan. Kèng mon Habib èna-èna, Habib èco-koco, makè nyabâ ètoro'aghina. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. È Bulu'uran nèka, napa-napa polè kèng orèng biyasa, napa-napa polè ustad, makè bhâjingan mon rèng Bulu'uran maso' sowarghâ. Bâ ma' amin kabbhi bânnya' bhâjinganna kanten. Bâ kan èngghi. Cè' Madura makè koca' bhâjingan belum tentu jhubâ', Ka'. Kalau di luar Madura, kalau bajingan, boh, itu konotatifnya negatif, artèna jhubâ'. Apalagi ada bunto' tengngèk, bhâjingan tengngèk. Kèng mon Madura, belum tentu bhâjingan nèka jhubâ'. Bânnya' bhângsa bhâjingan. Èngghi. Angko bhâjingan, blatèr bhâjingan. Belum tentu jhubâ'. Bân makè koca' bhâjingan Madura, abhâjâng, Ka'. Ngèbâ ajâm, ngabhâjâng ghâllu mon bhâjingan Madura. Bhâjingan, malèng mon malèng Madura ta' padâ bi' malèng laèn. Makè dhâddhi malèng mon malèng Madura, kothak amal masjid ta' ngala', Ka'. Ngala' pèssèna tok. Bâ kan lumayan, ya. Mon èkala' bân kothakka kan ghi' aghâbây polè panitia. Ya, mon èkala' èssèna tok, panitia ta' osa aghâbây, Jum'at dâteng ta' konè'è polè èssèna sanèka. Dhâddhi mon ghi' anyama arèng Madura, insyaallah salamet. Amin. Lah, ini kelompoknya Sayyidina Umar. Mangkana Madura nèka bhâjingan, bu penting. Kaulâ bân sampèyan pas ngoca', "Enjâ' bhâjingan, jâ' apa sè kona kalako, jâ' macem." Bulu'uran nè mon tadâ' bhâjinganna aèlangan sapèna sampèyan, Ka'. Èngghi mon mangkèn adâ' sè endâ' ngèco' asapè, kapan la bârâs ghu'-lagghu' mon endâ' bhâjingan. Mon mangkèn napa-napa polè ngèco' èbâghi ta' endâ'. Bâ kan èngghi ca'na ghi' rabâdhi ca' sakè'an mangkèn. Kèng bi' Allah mandhâr dhuli èangka' panyakèt PMK nèka. Amin, Allahumma. Ta' tèghâ kaulâ ngèdingngaghi jhâ' sè nangès, Ka', no. Jhâ' kakè, bè. Jhâ' rèng sè ngarè'aghi 5 bulân, yâ. Arapa ghi' ta' èrèt-èrèt dâ' iyâ, Bu? Pola nangès ta' la nangès dâ' iyâ. Aslina rèng binè' nèka sè nangès bânnè nangèsè sapè, tapè nangèsè nasibbhâ abâ'. Ta' èngghi, Bu? Rèng Madhurâ nèka bân sapè nèka kedekatannya akrab. Rèng Madhurâ nèka ongghâ hajji marghâna sapè, bisa bangun roma marghâna sapè, bisa mellè tana marghâna sapè rèng Madhurâ. Dhâddhi mangkèn ketika sapè asakè'an, bânnè nangèsè sapè sè sakè', tapè nangèsè nasibbhâ abâ' kalowarga bânnya', sementara rèng Madhurâ bâlâmbâ ka'dinto aghântong ka sapè, bi' Allah kalabân barokana sapè bisa odi' aghi-soghi. Ta' èngghi, Bu? Mandhâr dhuli èangka', amin. Kèng coman, panyakètta nèka ca'èpon aman ta' menular. Dhâddhi, insyaallah ta' menular ka manossa. Kan PMK nèka penyakit mulut dan kuku. Sapè nèka sè budhu lèsan soko. Mangkana dari Kementerian Kesehatan diberi himbauan, dâ' remma mon sapè ka'dinto pas èbelli ollè dhâ'âr napa bhunten? Ollè, sè penting ada bagian, tiga bagian yang tidak boleh dimakan. Yang pertama, colo'. Ta' ollè ngakan colo'na sapè. Ajiyâ, jâ' pas ghellâ'-ghellâ' mon èro. Sè nomer duwâ', ta' ollè adhâ'âr kokot. Mon kokot jâ' dhâ'âr. Bânnè sokona rè, Ka', èpakon jâ' dhâ'âr, karena nanti takut terinfeksi virus. Juga ada bagian dalam, bagian paru-paru, nèka jâ' dhâ'âr, atè disarankan untuk dijâuwaghi dhimèn kalau memang sudah terkena penyakit PMK. Mon sè laèn, ta' napa. Ta' endâ', terraghi ka compo'. Mon ta' endâ', mon endâ' ya enten ta' osa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada kelompok Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, urusan carok saka'dinto rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ nèka lo' kèyaè kabbhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tapi beda tugas memang. Sè kèyaè, mari kita bergabung di kelompok Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tua-tua kita berkelompok kepada Sayyidina Abu Bakar. Sè reng-kerreng, hat-sehat, para bajingan. Mari kita masuk kelompok Sayyidina Umar. Yang nomor empat, ini kelompok Sayyidina, siapa Sayyidina Utsman? Bukan ahli politik. Bukan ahli carok, bânnè. Kèng Sayyidina Utsman nèka. Sayyidina Utsman ini orang hartawan, kaya raya, dhunnyana bânnya'. Dhâddhi ajunan acaroka lo' bisa, aberri'a pendapat ta' bisa. Kèng pèssèna bânnya', nyombang kadhi ghi' buru, kardus èpajhâlân, alhamdulillah, tanangnga èpamaso' kabbhi dâi. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem. Ya, sè penting la èpamaso' ghâllu tanangnga. Masalah ngala' sè è dâlem urusan è budi, tapè insyaallah bânnya' ghi' buru. Thank you, Kak. Lah, kelompok yang terakhir, siapa kelompok terakhir? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Pemuda. Nah, ini pemuda. Pemuda tangkas, cerdas, luar biasa. Pasèra? Inilah kelompoknya tiga organisasi yang terkumpul dalam komunitas 13 pada kesempatan kali ini. Ini adalah kelompok yang ikut di barisannya Sayyidina Ali. Nih, bagian dengodi nih, tepuk tangan. Wah, saya lihat penampilannya, pakai celana, obu'na neng-koneng. Wahahaha, dâ' remma. Bânnya' jhâ' obâ, karena mon obu'na èpapotè berarti kelompok Sayyidina Abu Bakar, ya. Nggak apa-apa, saya lebih suka dengan penampilan yang aneh, tapi mempunyai hati yang bagus seperti sampean ini. Tepuk tangan. Bangki. Oh, daripada asurbanan, asarongan, kèng parabâna tatangghâ èpaghemmedhâ sakalè. Angowan nga' sampèyan nèka, Lè', tinggal mon sala penampilan nomor bânnya'. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Pakonèng obu'na ta' napa, sè penting bhâjâng jhâ' kaloppaè. Acalana'an ta' osa asarongan, sè penting tutup aurat. Anapa? Karena nèka mon asarongan ta' kèra bisa maso' ka komunitas na'-kana' sè ambu'-mabu'ân. Nèka sè bhâkal ngajhâk sè ambu'-mabu'ân èpaambu polè. Mon ghulâ, ta' maso', karena ghulâ mon maso', nyèmpang kassa. Kèng mon nèka sè maso', èberri'in, ya. Kèng sènga' tè-ngatè sè bu'-mabu'ân ta' ambu sampèyan ngènom sakalè. Tapè insyaallah bhunten, mon ta' bhâghus atèna ta' kèra ngompollaghi mangkèn sampè' bisa aberri' jhâtèm abâdâ'aghi pangajiyân. Mè' bisa abâdâ'aghi pangajiyân, kèng atèna bhâghus. Èdu'aaghina, Lè', mandhâr ta' aobâ atèna sampèyan. Bhunten ta' napa, pakonèng obu', ta' osa akoca', enjâ' ta' andi' enjâ'. Bânnya' dhi ghulâ mon èbukka' ènga' Sahrulkan, Lè', panan. Ta' osa akoca'an ta' napa. Pakonèng obu' semmèr ta' napa. Ta' osa asarongan calana'an. Tapè mengajak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lapisan yang mau dibawa cem-macem, Ka'. Mon orèng tanè, kodhu asurbanan nga' ghulâ sè ngajhâk. Tapè mon bagian para pemuda, orang-orang yang mabuk-mabukan, orang-orang yang terhanyut dalam narkoba, mon èajhâk bi' orèng nga' ghulâ, ta' kèra bisa. Mon ngatèla' sè asurbanan, buru. Mon ngatèla' nga' nèka, iyâ entarè èpatabân. Oleh karena itu, cara dakwahnya beda-beda. Dhâddhi ta' kodhu padâ. Mangkèn nèka sholawatan. Nèka dakwah. Apa-napa sebab? Mangkèn mon èajhâk sholawatan biyasa, orèng ta' maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sengka. Coba pas ètabbhuwin. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Ah, kan apal makè allo-allo neddhâ' mendhi. Bâkal èngghi. Marè maca sholawat lesso, akhèrra pas èberri'in sponsor. È dina nèser, è kabin èngèr, pèkkèr posang. Jhâ' tabbhuwin nyagu orkes dhâggi'na. Macem pahala ngala' terbang deh. Jadi, caranya macam-macam, tujuannya satu. Begitulah, ada Abu Bakar, ada Sidina Umar, ada Sidina Utsman, ada Sidina Ali. Siapa Sidina Ali? Komunitas ini adalah penerus perjuangan Sidina Ali, dan ini yang paling disukai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Masih muda, banyak harapan, napsona rajâ, pangaterrona bânnya', ghi' bânnya' sè èkaleburi, tapè bisa taat kepada Allah, abâdâ'aghi pangajiyân, ngala' sombhângan, nyombhâng jhâtèm. Ini luar biasa. Bahkan kelompok-kelompok pemuda seperti 13 komunitas ini nanti akan mendapatkan naungan-naungan Allah di mahsyar. Yauma la dhilla illa dhilluh. Salah satunya syabun nasya'a fi ibadatillah. Ghi' ngodâ kèng ampon taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhi 13 pemuda sè mangkèn abâdâ'aghi acara, mandhâr bi' Allah èpaistiqomah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya tiap pengajian saya bilang, "Ghulâ nèka ta' toman kennal, ta' toman atemmo, kèng ghulâ senneng bâdâ bogher ri'-bâri' ngono." Oh, bunga jengger ajâm. Kan èngghi, calanana dâ-bâdâ. Tapi ternyata ngajhina bhella. Ternyata è kamarra bâdâ sajâdâna khusus untuk abhâjâng. Jadi saya sangat suka. Terus terang, ghulâ cè' sennengnga mon bâdâ na'-kana' dângon nga' sampèyan nèka lho. Potongan nè-bânnèyan, bânnè potongan bhâghus, na. Karena potongan, bâh, ta' èpangghi potongan nèka. Ghulâ nèka potongan makè nga' nèka, abu. Ya, macem-macem, bener. Saya sangat suka kalau ada potongan nga' nèka-nèka, la obung pas èpakonèng, ana celana, mon parlo ta' akoca'an, sè pentèng notobi aurat, kèng bhâjângnga èjâgâ. Apa-napa? Sampèyan ka'dinto lebbi ghâmpang ètoro', lebbi ghâmpang ngobâ atèna orèng ètèmbhâng kalompo' nga' ghulâ. Mon nga' ghulâ abhâjâng, ta' hebat. Cè' lakar la asurbanan, lakar la atakwa'an, mè' ta' abhâjângnga. Kèng mon nga' sampèyan abhâjâng, kèng mon nga' sampèyan bisa aberri' ka yatim, kèng mon nga' sampèyan bisa ngajhi ka orèng ka sapa? Todus laèn ro, Lè'. Ya Allah, jhâ' nga' duwâ ngajhi kana', jhâ' obu'na konèng abhâjâng. Jhâ' rèngan calana dâ-beddhâ bisa aberri' ka yatim. Pas abâ' rè ta' paraddu kèr-pèkkèr. Sè lebbi ghâmpang ngobâ nga' sampèyan. Mangkana sè ngajhâ' obâ, pakonèng kabbhi cèthak, yâ. Marèna acara sebbit kabbhi calana, jâ. Mon bâdâ sè ghântheng, èghântè'è bengko, bâdâ na' sè ghântheng calanana. Mangkana sareng ulama, ghulâ bân sampèyan nèka ta' ollè melihat kepada penampilan. Ta' kèngèng. Pan penampilan enga' sèng ta' ustad, penampilan enga' na'-kana' mellèng, pas jhubâ', nggak boleh. Imam Ghazali menyatakan, wajib setiap kita mempunyai husnudzon kepada siapa saja. Ta' ollè andi' atè jhubâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngodâ ngatèla' sè towa, ca'èpon Imam Ghazali, "Bhâghusân orèng towa rèya bân abâ' sè ngodâ rèya." Mè' bisa, Lè'. Sè towa rèya sè abhâjâng ollè 60 taon, ko' sè abhâjâng ghi' ollè nèng 30 taon. Orèng towa ngatèla' sè ngodâ, wajib andi' parasaan bhâghusân rèng ngodâ bân abâ' sè towa. Bhâghusân sè ngodâ rèya bân sè towa nga' engko' rè. Mè' bisa, Bang? Iyâ, Cong. Ajiyâ salako dhusa anyar. Engko' taon 60 lambâ' la nyèndhemmè rèng mandi, Cong. Harus seperti itu, kata Imam Ghazali. Enga' kaulâ bân ajunan nèngalè kèyaè, bhâghusân kèyaè rèya ibâdâ ngangghuy èlmo, dhâddhi ètarèma, dhâddhi paddhâng, jhâ' dhâddhi ibâdâ. Mon enga' abâ' sè rèng tanè rèya, enga' abâ' sè ta' kèyaè rèya, kèng la ro'-noro'aghi, paraddu apanja' ta' ètemmo. Orang yang kiai melihat kelompok seperti sampèyan-sampèyan, wajib, kata Imam Ghazali, mempunyai perasaan, bhâghusân na'-kana' sè obu' konèng rowa tèmbhâng abâ' rèya. Mè' bisa, kèyaè. Ghulâ nèka kèyaè, mon lako dhusa nèka ètolès bi' malaèkat. Jhâ' rèngan la andi' èlmo, la tao dhusa èkalako. Mon ghuru bânga' sampèyan nèka makè dhusa bi' malaèkat ta' ètolès. Pabânnya' lako dhusa, Lè'. Itu kata Imam Ghazali. Sehingga ghulâ bân sampèyan, mon ka orèng kabbhi èkabâlâ bhâghus, sehingga penilaian rupa itu tidak penting. Ini yang sesuai dinyatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Allah sama sekali tidak menilai bentuk tubuh kita, potongan kita, seperti apa gaya kita. Aslina ghi, ka Pangèran dâ' bhidhâna antara ngangghuy kalambhi takwa bân ngangghuy kalambhi sampèyan nèka dâ' bhidhâna. Antara sè ngangghuy koca' bân ngangghuy topi, gak ada bedanya. Ongghuwân dâ' bhidhâna. Antara sè obu' celleng bân sè obu' konèng, gak ada bedanya menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walakin yanzurullah ila qulubikum." Allah itu menilai hatinya. Anapa makè la obu' konèng mon abâdâ'aghi pangajiân? Makè asarongan mon entar ka orkes. Èngghi napa èngghi? Sehingga kata Nabi Muhammad, sama sekali tidak penting bentuk kita, bentuk zahir kita. Tapè sè penting kodhu syariat Islam. Mon calana'an kan notobi aurat, nèka cocok, pon. Mon aslebberan pandâ', ta' ollè, polana to'ot ka attas nèka aurat. Dhâddhi rèng lakè' to'ot ka attas nèka aurat. Lakè' padâ lakè' mon ngatèla' to'ot nèka hokomma haram. Ta' kodhu katèla' rèng binè'. Rèng binè' nèka ngatèla' ka rèng lakè' haram kabbhi, makè ngatèla' bettès rèng binè' haram. Dhâddhi rèng lakè' aoratta antara bujel ghân to'ot nèka mon abhâjâng. Rèng lakè' mon abhâjâng aoratta antara bujel bân to'ot. Mon rèng lakè' ngatèla' rèng binè', haram kabbhi, Ka'. Lè'èrra rèng lakè' jhâlâng rèng binè', haram. Dâdâna rèng lakè' jhâlâng rèng binè', haram. Sè antara bujel bân to'ot nèka mon abhâjâng. Sanèka jhughân èkatèla' padâ lakè'è. Mon padâ lakè' ngamaèna bal, salabârân pandâ', pas to'otta paddhâng, haram èkatèla' bi' padâ lakè'. Karna nèka aorat, ta' kodhu lebur sampèyan. Mè' lebur, jhâ' rèngan celleng. Nèka aurat. Dhâddhi, mon la acarana kadhi ka'dinto kan nutupi aurat nèka. La akalambhiyân nutupi aurat. Akoca' ta' akoca'an, sè pentèng abhâjâng, Lè'. Sè pentèng abâdâ'aghi acara kadhi ka'dinto. Mandhâr bi' Allah èpaistiqomah atèna sampèyan. Amin. Mandhâr bi' Allah ta' èobâ sadhâjâ sampèyan. Amin. Sehingga nanti akan menggugah, membuka hati-hati yang mungkin bâri'-bâri' ta' enga' kalabân bâdâna acara sè èbâdâ'aghi komunitas. Coba nèka jhâ' nyaman. Jhâ' sè kèng pas nyaman, Al Hidayah, Nurul Imam. Kan bâgâyâ. Nyaman Scorpio, Anjar Full, Bandel Crew. Kèng makè nyaman nga' nèka abâdâ'aghi santunan jâtèm. Berarti kan ta' penting nyaman nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi makè nyaman Kholil Yasin mon ta' aberri'. Makè nyaman Daladè mon nyombang. Sè kemma sè maso' sowarghâ, jâ. Hahaha. Bahkan èngghi. Pramèla ka'dinto, pada kesempatan hari ini kita diajari menjadi ilmu bagi kita bahwa penampilan sama sekali tidak harus menjadikan orang itu sama dengan penampilannya. Jhâ' ghâmbhârrâ bâdâ ghâmbhâr tengkorak, bâdâ ghâmbhâr apa. Ternyata ka'dinto sè atèna ghus-bhâghus abâdâ'aghi pangajiân sampè' bânnya' kadhi mangkèn. Èpakowa bân bânnya' ghânjhârânna. Dân ghulâ kèng ngampong ka' kanto nèka. Kèng ngampong ghulâ. Bhâghusân sampèyan nèka kabbhi bân ghulâ nèka. Ghulâ mangkèn karo kèng polana nyamana penceramah. Ghânjhârânna, enten ta' dhi'-andi' ghânjhârân ghulâ. Jhâ' rèngan sampèyan mangkèn sè nyombhâng, sampèyan sè alako. Èngghi napa èngghi? Ghulâ ta' bhâng-nyombhâng, ta' ari'-berri', dâpa' kanto langsung èberri' ngakan, ngakan nya'-bânnya'an, nyombhâng enjâ'. Iyâ jhâ' ghulâ kèng èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng ghi' soro ngèbâ bherrâs, soro ngèbâ pèssè, sapa orèng ngonjhâng kèyaè laèn napa iyâ èngghi? Bahkan èngghi kan sampèyan sè bânnya' ghânjhârân nèka, mon ghulâ, abu. Karo kèng nyamana koca' penceramah ghulâ. Sampèyan sè alako terop nèka sè ghânjhârânna bânnya'. Sampèyan sè hadir nèka, Bu, ghânjhârânna sè bânnya', Bu. Mungkin sampèyan ta' bisa nyombhâng sadhâjâ. Kèng rabu mangkèn. Sampèyan ghânjhârânna sè palèng rajâ. Bahkan bisa saja lebbi rajâ dâri ghulâ. Anapa? Ghulâ ka' kanto nèka entar ghi' èbensini. Èngghi napa èngghi? Ta' èbensini. Padâ lo' apa-apa. Bâh, oddhiyaghi mon ta' parcajâ. Iyâ kèng ètoraè bâdâ bhungkana apana dinna' nèka. Bâ bhunten, ghulâ nèka ka pangajiân tello kalè. Pa' kalè ghulâ ta' èsongkemmè, Ka'. Bhunten bi' ca-kanca, telpon ta' tako' kèng kaloppaè. Enten ta' ètelpon jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ghulâ. Bâ kan èngghi. Pola èberri'in pèssè kala'a. Ta' èberri' èdântè'a. Iyâ enjâ' tako' kèng kaloppaè ro. Kèng bhunten makè ta' èghântè'è bensin. La ma' ta' èghântè'è bensin ghulâ, bhunten mandhâr mangghi dâri jhâlân laèn, Ka', èngghi. Èngghi napa èngghi? Meskipun, yâ, aghuli jhâ' la atèna manossa, Ka', èsoro ikhlas ta' ikhlas, jhâ' bensin lowang ban sèpèt. Kèng makè ta' èghântè'è, bhunten ta' ponapa. Dhâggi' ghulâ bisa manyanggu sapèssèyan, bhunten ghulâ palèng anti ka sapèssèyan, yâ. Ghâbây nampa jhâ' èli kabelli ta' paraddu. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ, karo kèng orèng ngafotona sabâ' è kanto, ghânjhârânna haram bânnya'an sampèyan. Sampèyan ka' kanto, enten ta' èberri' pèssè. Mon parlo sampèyan entar rogi, paghi' ngèbâ ana', naghin mellè bung-palembungan, bârâmpa, 15.000, ghi' ngabbhur èlang dinna'. Dhâddhi sè bânnya' ghânjhârânna sampèyan nèka mangkèn karo kèng nyamana ghulâ, penceramah Kholil Yasin, ghânjhârânna dhiddhi', mon parlo ta' ollè ghânjhârân, mon pas atè ta' ikhlas ta' ollè ponapa sakalè ghulâ. Kèng mon sampèyan ghâjâ, acara nèka sukses gara-gara sampèyan rabu, Bu. Amin, ko, Bu. Ngèlem-malem cengngeng. Teppa' karè ngapa blu'uran, yâ? Cengngeng-cengngeng dâ' iyâ rapa, kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' na. Lha mangkèn acara sukses kan gara-gara sampèyan rabu, èngghi napa èngghi? Nèka terop makè la kabbhi èpasang, lama' marè èampar, berkat marè èsadhiyâ'aghi. Kèng sampèyan tadâ' rabu. Burung ta' burung pangajiânna? Ghulâ dâteng ka kanto, dâpa' ghulâ. Kèng sampèyan tadâ' entar, budhu ta' budhu acarana? Masa' apidato bân terpal jhâng ghulâ bârâs? Dhung-kadhung karè jhâu, ghulâ foto karè bâdâ, makè orèng adâ' pas ceramah. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang tidak terlihat. Orèng matè mor pas ngoca', "Absa'ab." Dhâddhi mangkèn nèka kèr-pèkkèr ghulâ belum tentu ollè ghânjhârân. Sè bânnya' ghânjhârânna nè, komunitas 13 nè. Insyaallah min ahlil jannah. Amin. Ajunan sè rabu kabbhi nè. Insyaallah mangkèn kalabân lèngghi ka majelis dzikir bi' Allah padâ èsapora dusana. Amin. Allahumma. Dan ghulâ kèng ngamponga, Ka'. Komunitas 13. Ghulâ kattè ngabudhiyân mon sampèyan maso' sowarghâ, sè ngajhâk kattè. Ongghuwân, ta' èpangghi. Ongghuwân ta' èpangghi, ghulâ belum tentu maso' sowarghâ, ta' èjamin. Polana kalambhiyân takwa, polana sè acaramah. Sampèyan polana sè obung konèng kokona celleng, ta' èpangghi tako' sampèyan sè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Karna acara mangkèn bâdâ gara-gara sampèyan sè bâdâ'aghi. Ghulâ kèng ngampong, mon ta' èonjhâng ghulâ ta' entar ka kanto. Bu-ibu nèka hadir gara-gara bâdâ acarana sampèyan. Pramèla ka'dinto, sèra sè maso' sowarghâ, ta' èpangghi, Ka'. Mon karo masalah kalambhi, napa jhâ' karo kalambhi, jhâ' makè sampèyan padâ bisa mellè surban. Mon kapana surbanan pas salamet maso' sowarghâ, ambu sè abhâjâng mellè surban bhâi mayu. Pramèla ka'dinto Allah ta' nèngalè potongan bhâdhân. Mangkana selalu saya nyatakan di mana-mana, ghulâ cè' sennengnga mon bâdâ pemuda-pemuda potonganna nè-bânnèyan. Mon parlo sampèyan obung, enga' nèka èpalanjhâng, èpanyala, dâ' remma bhâi. Ternyata ngajhi, ternyata abhâjâng, lebbi pas abâdâ'aghi santunan. Ka'dinto luar biasa. Mon enga' tad-ustad nèka abâdâ'aghi santunan, napa polè sè èkalako? Jhâ' dhing lakar la ustad. Kèng mon bânnè ustad bisa alako ka'dinto, berarti kèng atèna sampèyan bi' Allah pèlak, atèna sampèyan bi' Allah èpalaèn, atèna sampèyan bi' Allah èpabhâghus. Amin, polè. Allah, ghu'-ongghu'ân. Sampèyan mon entar ka pangajiân, makè ta' nyambita ghuli lèkè dâ' iyâ, rè. Malè temmo jhâ' ghi' odi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu ada yang bilang, "Loh, kalau memang mau dakwah, kenapa pakai penampilan seperti ini? Kalau mau menegakkan Islam, kenapa gak berpakaian seperti ustadz saja?" Bu, ta' bisa. Mon pas kabbhi èpapadâ, ta' bisa. Èngghi, sè kasokan ngajhi ka madrasah èbâlâi ustad. Sè ro'bong embong kan nèka sè ngajhâk, èngghi napa èngghi? Sè biyasa hadir ka acara kan nèka sè ngajhâk. Dhâddhi, mukhatabnya, audiennya beda-beda. Mangkana è dhâlem aghâma èajhârraghi, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah." Ketika kita bersatu, maka akan menimbulkan kekuatan. Ta' padâ, ustad, sèttongnga preman, sèttongnga rèng tanè, sèttongnga pejabat, sèttongnga penjahat. Kèng pan apolong, kowat kabbhi nèka. Bajingan, ustad, bâgiyân pemuda nè, bâgiyân ul-gaul nè, sampèyan bâgiyân ahli sholawat, kapan apolong maka bhâkal kowat. Ketika kuat, tudmanun najah, kekuatan akan membawa kepada sebuah kesuksesan. Coba, saya sering memberikan contoh. Tanang nèka kala' kowat polana ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Ghulâ atanya, ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Nèka kala' kowat polana ta' padâ. Mon pas padâ, coba tomanè bâjângaghi bi' sampèyan, mon lèma' essèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan, dhiddhi' ollèna nasè', jhâ' dâ'-pandâ'. Èghibâ landhu', ngalto' landhu'. Lo' sekken. Bâdâ pol-empol, bâdâ tonju', bâdâ tonju' tengnga, bâdâ tonju' manis, bâdâ thik-enthik. Ghârâ-ghârâ ta' padâ kèng pan apolong, ètegghu' apa sè lo' sekkenna. Pol-empol, jhâ' co-koco rèya, makè dâ'-pandâ'. Arèya makè dâ'-pandâ' tugassa molja. Mon bâdâ kèyaè sè kalowar dâ'-adâ' pol-empol. Ngèrèng kèyaè ka lao'. Maju. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma ceddhing, Cong? Ka tèmor, kèyaè. Dhâggi' ka dâjâ, padâ mon ta' èpotel cèthagghâ bi' kèyaè. Èngghi napa èngghi? Ada tunjuk tuding. Ini namanya tunjuk tuding. Kalau ini pul-empul, ini budhu kabbhi. Jhâ' noro' mon sala, lè. Tonju' tuding. Pasèra nèka? Ini orang kaya. Pasèra nèka? Ini tentara. Pasèra nèka? Ini polisi. Nèka mon noddu tello' nèka paraddu, Ka'. Rèng soghi noddu paraddu. Arapa? Bâdâ pèssèna. Polisi noddu. Paraddu. Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Noro', arapa? Bâdâ tèmbhâng doang. Èngghi napa èngghi? Kan èngghi. Nèka kèyaè, nèka rèng soghi, nèka polisi, nèka tentara, nèka arèya rèng malarat nèka. Dimma bâdâ rèng noddu ngangghuy rèya? Rèng malarat ro-nyoro, ta' ètarèma, ta' èdâ'-kendhâ bi' orèng. Kèng nèka makè ta' du-paraddu, Ka', jhâ' co-koco. Èngghi napa èngghi? Ara, mè' tèka kotak dinna' nè. Pola kè ngatellor ajâ nyarè ghi patarangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng malarat nèka. Kèng makè malarat jhâ' co-koco rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Terros la ghellâ' èdhântè'a ghâllu. 5 mennit. Terros dhântè' ghâllu. Terros. Bânjâ, ghellâ' jâ mon ètahan apa metto kento' terros. Tembhâng ètahan-tahan la ghellâ' terros. Marè. Wis, terrossaghi nonè. Kèng makè nèka rèng malarat jhâ' co-koco, arapa? Sè soghi mon tadâ' sè malarat, sapa sè ngalèyaghina kobhurrâ ghu'-lagghu', Ka'? Ghi, co-koco sè malarat, makè sè soghi ta' kèra andi' roma, sapa sè aghâluyâ luluna mon bânnè sè malarat? Mangkana duwâ' nèka kodhu arampak, sè soghi bân sè malarat kodhu kompak. Mon sè soghi bân sè malarat kompak, nyaman makè roko' èkennèng kèpè', dâ'. Èngghi napa èngghi? Padâ patang bhuto nèka. Allah sè madhâddhi soghi malarat nèka, mangkana ca'èpon kaka' ghulâ. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Nèko. Kan èngghi. Bapa' tang parlo ghârâ-ghârâ bâdâ sè soghi, bâdâ sè malarat, sèttonga parlo ka sè soghi, soghi parlo ka sè malarat. Mon soghi kabbhi, matè, Ka'. Matè ta' matè? Mellè bensin, ètotop. Arapa mè' ètotop, Bu'? Èyangghuy dhibi', Lè', pèssè bânnya'. Mellè bherrâs. Mellè bherrâs, Bu'? Adâ', Lè', èyangghuy dhibi', pèssè bânnya'. Matè, Ka', mon soghi kabbhi, Ka'. Mangkana bi' Allah èpata' padâ, ma'lè patang. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Bâ iyâ, jhâ' la alè'èng padâ, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ngangko'a calathong? Mangkana ketika ta' padâ, jhâ' co-kocowan, dâ', jhâ' co-kocowan. Ada kiai, iya. Ada polisi orang kaya, iya. Ada kelompok orang tani, betul. Ini. Kelompok apa ini? Ini tonju' manis. Napa tonju' manis? Roh, bun lao', roh. Aro bahaya, roh, Ka', mon sampè' ta' ètorodi, roh, Ka'. Mangkana sè lèma' nèka bâdâ ghârighi' khusus èberri'i sello'. Lakar tempatta èberri' hiasan, duwâ'. Rèng lakè' napa cang rowa, Ka'? Pakerrèngngè rèng lakè' nèka. Pahèbat rèng lakè' nèka. Kèng mon dâpa' ka romana ègheddhâng bi' sè binè' sakalèyan, lèca' jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Ka romana kandhân, "Abo, jhâ' la engko' tako' akanè' binè', jhâ' engko' rèng lakè', kèng sambi ling-jhellingan tako' èkatèla' binèna, dâ'." Èngghi napa èngghi? Nèka makè nè' binè', abo, kè' lakè' makè râ-ghârâ, lemmes mon teppa'na rèya, Ka', jhâ' cem-macem. Èngghi napa èngghi? Apa jhâ' cem-macem? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' lakar adâ' kabhâghusânna. Kèng rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè', bhuto kabbhi. Rèng lakè' ta' abhâjâng sobbhu, tatangghâ sè malai, sè la ta' ètoro' èsantap. Kèng mon sè binè' sè ngajhâk, pastè abhâjâng sè lakè'. Sè abhâjângnga, Ka', sè abhâjângnga. La abhâjâng kadâ' rapa lè kosèng. Sè abhâjângnga. La abhâjâng. Iyâ, sè abhâjâng. Sè abhâjâng, iyâ. Awas kèdhi', iyâ, èko. Mon teppa'na awas kèdhi', iyâ, makè ta' andi' udu, atakbir dâ' bârâ' rè, Ka'. Arapa? Bhuto ka rèng binè' rèng lakè' rè. Mangkana, è sè lèma' nèka bâdâ tonju' manis. Yang terakhir, ini dik-kendik. Apa bahasa Indonesianya? Hah? Hah? Apa? Kelengkeng. Oh, dia kelengkeng. Jadi ini namanya kelengkeng, ini rambutan dia. Arè salang. Ah, arè semangka ya. Arè nyèyor, dan nak yati aja wala. Memberinya buah-buahan di kok gitu. Allah menciptakan kelingking. Kènè' arè, Ka'. Siapa kelingking? Ini, pemuda-pemuda ini loh. Ini kelingking. Coba sampèyan neggu', neggu' napa saos. Mon pol-empol sè ètahan, pagghun sekken sè empa', Ka'. Tonju' èbukka', pagghun sekken. Sè tengnga èbukka', neggu' pagghun sekken. Nèka èbukka', pagghun sekken. Kèng mon thèk-enthèk sè èbukka' kaadâ', Ka', sè laèn locot kabbhi, Ka'. Ongghuwân. Bagaimana maksudnya? Kehidupan sosial kita tergantung pemuda-pemudanya di hadapan saya ini. Kalau pemudanya baik, belu'uran akan baik. Kalau pemudanya taat, belu'uran akan baik. Kalau pemudanya beriman, belu'uran akan baik. Kenapa kok demikian? Sè towa-towa nèka mon ngangghuy hokom akal sè dâ' kaadâ'. Arè ghu'-lagghu' mon ta' togho cè' abiddhâ ta' kèra matè rè, Ka'. Kan èngghi. 20 tahun, 30 tahun yang akan datang, siapa pemimpin di Belu'uran? Ya rèya bâgiyân nè' kènèng rèya. Mon bâgiyân po-seppona, ta' èpangghi, Ka'. Jhâ' dâpa', jhâ' enten. Mon bâdâ patè ghilir, matè kaadâ', sè dâ' kaadâ' po-seppona. Sè ngodâ, matè di-budi. Kan èngghi. Mangkana, bhâghus ta' bhâghus kanto tergantung pemuda. Mangkana thèk-enthèk ka'dinto palèng kènè', Ka'. Kèng mon maèn sut-essudhân, makè lempol-lempol, mon teppa'na thèk-enthèk kala, Ka'. Èngghi. Toman maèn sut-essudhân sampèyan. Makè pol-empol nèka makala tonju', nèka koca'na ghâjâ, kèng mon teppa'na ibilis, ghemmet kala rèya. Èngghi napa èngghi? Makè nè'-kènè' jhâ' co-koco, Ka'. Mon sè rajâ rèya, wuh, untuk ngater kèyaè. Mon rèya, untuk du-noddu. Mon arèya, untuk kennengnganna sello'. Nèka makè nè'-kènè' jhâ' co-koco, makè nè'-kènè' penting, Ka'. Èlong mon ghâtel sè mangkat rèya. Makè nè'-kènè'. Bâdâ èngghi. Nèka polana kèyaè, èlong pas èbina rèya, ghurbâng lobângnga, Ka', èngghi. Jadi, ada fungsinya bang-sibang, ya. Ajiyâ, pas sala kabbhi dinna' nèka. Kala molaè kadâ' bâ kakè. Sambi nemmo tugas la marè molaè rapa. Kacang dâ' karèna rèya. Orèng apidato bâghellâ' paèsellaghi kabbhi. Ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ nèka jhâ' onjhâng kèya ka'dinto. Wah, hap-sahap rèya. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pramèla ka'dinto. Sebenarnya perbedaan kita tidaklah penting. Yang terpenting adalah perbedaan itu dijadikan pelengkap. Ketika beda, bukan berarti musuh. Ketika tidak sama, bukan berarti lawan. Tetapi perbedaan itu adalah untuk saling melengkapi. Lihat, background di belakang ini terlihat bagus karena warnanya bermacam-macam. Pelangi menjadi indah karena tidak sama. Jangan mengharap kebersamaan, sama warna, sama baju, sama pakaian, dan sama atribut kita, tapi perbedaan itu kita rangkul bersama, sehingga warna-warni yang ada akan melengkapi kehidupan kita. Dengan lengkap itulah kita akan menjadi kuat, dengan kuat itu kita akan menjadi sukses. Oleh karena itu, kita berbeda-beda, fungsinya tidak sama, tapi tujuannya kita adalah satu. Itulah salah satu maksud dari Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu tujuan. Èyatorè pa' ta' padâ, èyatorè sampèyan nèka abhâjing karena tojjhuwân pagghun sèttong. Èyatorè sampèyan ka'dinto bâlatèr, èyatorè sampèyan nèka gaul. Enga' napa'a saos sampèyan, ta' penting menurut Allah. Mon ibadah molja, mon tako' ka Allah, pastè maso' sowarghâ. Mon abhâjâng, pastè salamet. Makè asarongan, makè atakwa'an, makè asurbanan. Kèng mon amaksiat, potton. Mandhâr bi' Allah bâdâ èpasalamet kabbhi. Amin. Allahumma. Saya hanya bisa menyumbang doa. Mudah-mudahan adik-adik 13 komunitas ini yang sudah terkumpul oleh Allah diberikan keistiqomahan. Amin. Sareng Allah èpabhâghus atèna. Amin. Dan kita nanti ketemu di surga. Kita berbeda tempatnya, kita berbeda fungsinya. Cara dakwah kita berbeda-beda. Kaulâ neggu' mik, sampèyan ya neggu' sepeda. Sampèyan mungkin neggu' HP, tapi memang di situlah perbedaan kita karena memang audiens kita berbeda-beda. Seperti apapun kita, tujuan kita adalah selamat dunia akhirat. Mandhâr bi' Allah èpapolonga pagghi' budiyân è sowarghâna Allah polè. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto sè bisa èpadâpa', lan sajjhâm langkong, Ka'. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an ka'dinto ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah waj'al akhira kalamina 'inda mautina bi qauli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril ahmadan sayyidil wa ala. Al-Fatihah.